Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve Christmas awˬ nyi htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ lawn peu teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 24 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 11 leh 21. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e yoˬ. Yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ lehˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ ka tiꞈ te daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ huiˉ maˬ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw Maˍriˆ yaˇ hu la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Yoˇsehꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, Maˍriˆ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ taꞈ iˉ baˬ taˉ tuˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Daˍviˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ hu la ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Christmas htaˇ leuˇ baˬ ve aꞈ g'a hkanˍ ve chaw. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le pyawˬ jaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ, December 25 nyi Christmas awˬ nyi lonˉ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi k'o Christmas htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ nyi, Christmas Eve tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ Christmas htaꞈ law haꞈ yuˬ leh pawehˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le, ceuˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ maˇ jaˇ leh kanˉ shoˍ shaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ e teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon pawehˇ awˬ pon g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh, kanˉ a ciˉ kaꞈ maˇ tanˇ leh hpu shi kaꞈ peuˬ leh hkeuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Deu deu sha sha, hpu hpu sha sha, chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ jaˇ naˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Christmas pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˇ a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ. Yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Heˍroˆ jawˇmawˇ kaꞈ maˇ heˆ. A shu le, Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ lehˬ, hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve, hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve, paˇ ve naˍ maˇ paˇ ve naˍ maˇ shiˍ shehˍ ve hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca k'oˆ piˇ la ve tawˇ hkawˇ aꞈ nyi htaˇ, awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ aꞈ ponˬ piˇ ve hk'e le, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 11 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yoˇsehꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Maˍriˆ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ luˬ tcuh gaˇ leh taꞈ iˉ baˬ taˉ tuˬ dawˇ nyi ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ taˍ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, Yoˇsehꞈ chi chaw daꞈ hpehꞈ ve, chaw hteˇ hpehꞈ ve, chaw daꞈ chaw hteˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi aꞈ, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo nyi leh k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha shawˍ a ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, chaw daꞈ chaw hteˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 1 suhˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve taˇ heꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 15 awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ma hteˇ ve cawˇ ve, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw, Yoˇdaˇ mvuhˇ honesty k'oˆ ve, honest k'oˆ ve, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hpehꞈ ve. Miˉhkaˍ liꞈ 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hteˇ cawˇ hk'eu hawˬ ve chaw hpehꞈ ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12:1 awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve chaw htaˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ leh, chi hk'e ve chaw htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, chi hk'e ve chaw geh ceh tiˉ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, chi hpaˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw yoˬ tehꞈ shu k'oˆ g'a lawꞈ lawꞈ ve, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi g'a cawˬ piˇ ve mehˍ. Chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. Yoˇsehꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a yuˬ, awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve teˇ maˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ tcuh maˇ g'a. Mehˉ nyi a shaꞈ ku feu maˇ hpehꞈ. Heˍ puiˉ ve chaw, kanˉ maˇ te puiˉ ve chaw htaꞈ kanˉ uiˍ ve tcuh maˇ g'a. Htaꞈ ma taw ngaˬ kanˉ lonˉ maˇ tcuh laˇ ve lehˬ, ngaˬ chi ma ma hiˉ peuˬ k'oˆ ve maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ hiˉ peuˬ leh nawˬ shiˍ ve maˇ caˉ daꞈ, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yoˇsehꞈ chi na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˍriˆ yaˇ hu la ve awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ pa taw maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ aw. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hpehꞈ ve pa taw yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ve nawˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Yawˇ htaꞈ heuˆ peuˬ k'awꞈ nawˉ paw la ve yaˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ nawˬ g'a maˇ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ chaw venˇbaˆ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yawˇ htaꞈ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ hteˇ k'oˆ piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ ve kaꞈ htoꞈ ma te le, yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve, na yuˬ ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 2, 13, 15 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Heˍroˆ jawˇmawˇ chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ te pehˍ te Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, shiˍ hpaw-e ve, yaˇ shiˍ leh oˇ pawˆ hpaw-e ve, yawˇ hk'aw yawˇ k'ai ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aw dawˇ nyi te maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve k'o, ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yehˇ laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ-aw laˇ k'oˆ ve, na gaˇ ve ceh na ve, te gaˇ ve ceh te ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ yehˇ g'a. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw yawˇ yehˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, chi yawˇ k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, hk'a dehꞈ na yuˬ leh hk'a dehꞈ te ve htaꞈ tiˉ G'uiˬsha yehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te puiˉ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ htaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai leh, chaw shiˍ caˇ laˇ kuiˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve, yaˇ ehˉ paw la ve htaꞈ hk'a leh haꞈ shaˉ piˇ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh teˇ pawˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ hpaw-e ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh teˇ pawˆ Heˍroˆ suh tehꞈ g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve, yehˬ k'a htaꞈ hk'a leh nyi haꞈ shaˉ ve, yehˬ k'a htaꞈ hk'a leh te caˍ te taw piˇ ve, yehˬ k'a hk'oˆ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meh maˇ bvuhꞈ laˇ. Yawˇ ve awˬ meh bvuhˬ tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ loˍ. Ca taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˬ k'a piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw, yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ haˍ kaꞈ shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh te k'ai g'a ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha tcuh laˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh haꞈ shaˉ g'a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ maˇ cawˬ maˇ loˍ, sheˍ liꞈ cawˬ tuˬ maˇ loˍ, te g'a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yoˇsehꞈ lehˬ G'uiˬsha yehˇ ve htaꞈ ha lehˬ k'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ gawˬ lehˬ jehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ htaˇ k'o tcuh laˇ k'o te ve, maˇ tcuh laˇ k'o yawˇ a leuˇ baˬ laˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon a yeˇ maˇ cawˬ ve le. K'o Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui chi ma ma kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ taw g'a mawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ 2:48 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ htaꞈ yawˇ shiˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo pawehˇ te ve, pawehˇ te-a leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ paˇ laˬ. Maˇ k'awꞈ paˇ laˬ ve pa taw, shehˆ nyi yaꞈ k'aw gaˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e Maˍriˆ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ ka naˉ 48, Luˉkaꞈ liꞈ 2 ka naˉ 48 awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ leh anˇ jaˇ leh, yawˇ ve awˬ e yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve le. Nawˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˍriˆ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nawˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ pa k'oˆ ve chaw a shu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ teˇ hkui yawˇ ve awˬ meh maˇ k'oˆ a laˇ kaꞈ, yawˇ ve te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo shiˍ k'ai ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ kuiˬ lo shiˍ k'ai ve, oˇ kaˬ lo pawehˇ hk'a dehꞈ te-a leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, awˬ pa teˇ g'aˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve, yawˇ ve awˬ meh maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, chi hk'awꞈ Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shu leuˇ a laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui a maˇ teh a laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi, ngaˬ maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ ga piˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hk'a biˇ g'a yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi nyi ma hk'aw keu tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ maˇ paˇ piˇ-a k'o ngaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ haˉ e tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te g'a tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh shiˍ liꞈ g'a gaˇ leh ngaˬ k'oˆ ve hk'e maˇ te laˇ pa taw, ngaˬ dawˇ hk'aˇ piˇ ve hk'e maˇ cuˇ laˇ ve pa taw ngaˬ maˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Shu shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ gawˬ lehˬ te leh Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ ceˬ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shu maˇ k'oˆ tawˆ leh, shu maˇ hpeuꞈ maw leh, awˬ meh maˇ bvuhˇ k'oˆ kaꞈ Yoˇsehꞈ lehˬ, a yeˉ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ leh, hk'a peu-eˬ hk'a lehˬ te g'a taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, Christmas htaˇ leuˇ baˬ taˍ ve chaw ngaˬ hui g'a hpehꞈ sheˉ k'oˆ kaꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve chi ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a biˇ-ehˍ, hk'a hawˆ-ehˍ, hk'a daꞈ-ehˍ te leh, Christmas pawehˇ htaꞈ te peuˬ g'a piˇ-oˆ k'oˆ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ leh, ha lehˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ga jiˇ loꞈ la chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ shawˉ pawˍ Christmas awˬ nyi awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ gu ve hehˇ ve te ve kanˉ g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pyawˬ jaˇ leh, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa e yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ gaˬ la leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ hk'a cheꞈ te leh, ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh te taˉ la ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Maˍriˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui hk'e le ngaˬ hui te g'a tuˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ taˍ ve lawˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw daꞈ chaw hteˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te g'a taˉ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ha lehˬ ve pyawˬ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ, tu gaˬ tcuh laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shaꞈ peuˬ taˇ leh shu geh ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ceh maˇ hpehꞈ chehˇ leh haˆ tawˆ la leh chaw moˍ chaw cuˇ geh teˇ geh ha lehˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la puiˉ ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ leh g'a te tuˬ cawˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to ve chehˇ sha cawˬ sha ve nyi ma ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve hk'aw hpehꞈ la puiˉ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve g'a gu g'a hehnˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ dawˇ faˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ sheh k'ai laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ceh tiˉ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ k'ai g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Miˬguiˬ yaˇ gawˬ leh cawˬ piˇ, cawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ chehˇ, k'a chehˇ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ tuˬ la loˬ, tuˬ la loˬ. Mvuhˇ naw yaˇ chi mvuh lo, chi mvuh lo, Behˍlehˍhehnˍ hk'aw Hkriꞈ paw peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇ hkawˇ lo, miˬguiˬ yaˇ hk'oˆ venˇbaˆ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la ve, mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chehˇ ve, taˇ hkuiˇ shehˍ k'awꞈ hkuiˇ teˇ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kuiˬ awˬ g'euˆ baˬ, miˬguiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ jawˇmawˇ paw la ve awˬ heˆ awˬ heˆ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yuˬ leh yawˇ paw la ve, paw la ve, nuˇ hkawˇ hk'aw Hkriꞈ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇ hkawˇ lo, miˬguiˬ yaˇ hk'oˆ venˇbaˆ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la ve, mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, pui ve, yawˇ hui geh lo cawˬ taˍ ve, cawˬ taˍ ve, lawˇ paˍ shiˍ mvuh raˬ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ laˇ leh, yuˬ laˇ leh, taˇ piˇ leh oˉ k'oˍ pui ve, pui ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ, paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇ hkawˇ lo, miˬguiˬ yaˇ hk'oˆ venˇbaˆ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la ve, mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chehˇ ve, Hkriꞈ